हाय गाइस, वार्म वेलकम यू ऑल। इन टुडेज वीडियो वी विल डिस्कस व्हाट इज प्रोज। आज के वीडियो का जो टॉपिक है वो प्रोज से रिलेटेड है। आज हम डिस्कस करेंगे डेफिनेशन, मीनिंग एंड टाइप्स ऑफ प्रोज इन इंग्लिश लिटरेचर। यस फ्रेंड्स, प्रोज इज अ फॉर्म ऑफ लिटरेचर जो है वो फॉर्म ऑफ लिटरेचर का पार्ट है प्रोज। इट इज वन ऑफ द फॉर्म ऑफ लिटरेचर एंड हियर वी आर गोइंग टू डिस्कस important things related to prose, and also this topic is in syllabus of UP TGT PGT एग्जाम्स एंड इसके नोटिफिकेशंस बहुत जल्द आने वाले हैं एंड आप उसको प्रिपेयर करिए उस एग्जाम से रिलेटेड। एंड ऑल्सो दिस topic is important for your DSSB, KVS, NVS, TGT, PGT exams and also of your state level exams. So without any delay आज के टॉपिक को हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इससे पहले जो भी इस चैनल को नया पहली बार इस पे वीडियो देख रहे हैं, प्लीज डू सब्सक्राइब दिस चैनल एंड ऑल्सो आप उसको शेयर करिए वीडियोस को। एंड अगर आप पीडीएफ चाहते हो वीडियोस के एंड ऑल्सो नोट्स चाहते हो इंग्लिश लिटरेचर के, प्लीज ज्वाइन द मेंबरशिप ऑफ दिस चैनल। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन देख आप चेकआउट करके जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं मेंबरशिप ज्वाइन करने के, आप उनको चेकआउट कर सकते हो। एंड लेट्स मूव ऑन टू द टॉपिक ऑफ द डे। Now first we will discuss what is prose, from where it comes from, कहाँ से इसकी origin हुई है, word which from which word prose came from. So the Latin expression prosa ratio which means straightforward or direct speech. Yes friends, prose जो word है that is derived from Latin expression. Latin expression का जो word है that is prosa oratio, and the meaning in English of this word is straightforward or direct speech. सीधी बातचीत, और जो straightforward बातचीत होती है, जो conversation होता है, जो writing होती है, that comes under prose genre of literature. Prose genre में आता है literature के। And now we will discuss what the definition of prose. Prose is a form of writing. Yes friend, it is written in a form of writing and it has a natural flow with speech and writing because it has a straightforwardness or direct speech. That's why it should have a natural flow, means after the in conversation it should be naturalized, but on the same time grammatically it should be correct. Yes friends, grammatically prose writing should be correct and it does not have any kind of structure, metrical structure to follow like poetry. Yes friends, as we are writing, as composing poetry, poets must have to follow the rules of grammatic of metrical structure, tone, rhythm and all emotions. But here in prose, natural flow with grammatical correct words, grammatically correct speech, and it does not have any kind of foundation related to rhythm and metrical structure as we have to follow while writing poetry. When we talk about prose, we are referring to a type of language which does not demonstrate any particular structure. Yes friends, जब हम prose की बात करते हैं, it does not have any kind of particular structure, means this should not line should not have a such kind of stanza. It should not have a five accented and unaccented syllables, and also it should not have to follow any metrical structure, any syllable structure, any rhythmic structure, but leans more in favor of delivering concise and clear language that can be easily understood. What is the main purpose of prose writing? That should be delivered in a concise, in a very brief and clear language that should be understood, easily understood by anyone. कोई भी इसको समझ सकता है. It should not have any kind of things that any kind of things that you must have to follow, must have to very hard to understand, but it should be written in a concise and clear language and a very simple language that can be easily understood by readers, by anyone who is reading prose. So what is overall prose is all about? Prose is a simple straightforward language speech which should have grammatically correct language, and it should not have to follow the foundation of writing rhythmic content or any kind of grammatical metrical structure. It should have a simple speech that should be easily understood by readers.
Now let's discuss the types of prose. And here we have the types of prose, and we are discussing here the two types of prose, that is non-fiction prose and fictional prose. And in non-fiction prose you will see that the type of writing presents and expresses the ideas that tells about real things, real people, objects, content, stories, events. Yes friends, non-fictional prose जिसको हम अनइमेजिनरी आपको कंटेंट या प्रोज बोलते हैं, जिसमें इमेजिनेशन का कोई प्लेस नहीं होता है, दैट इज कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ द नॉन फिक्शनल प्रोज, जो कि एक्सप्रेस करती है, जो एक्सप्लेन करती है आइडिया, जो प्रेजेंट करती है बाय द राइटर्स एंड टेल्स about the real stories, about the stories of the real people, places, objects, and events. And what comes under this kind of non-fictional prose? That comes autobiographies. Yes, friends, आत्मकथाएं, biographies जो बायोग्राफीज लिखी जाती हैं, एसेज जो लिखे जाते हैं, रिपोर्ट्स, लेटर, मेमोयर्स, न्यूज़पेपर आर्टिकल्स, दीज कम्स अंडर द नॉन फिक्शनल प्रोज. मेमोयर्स, if you have spent sometimes in on some place where you have gone somewhere in on tour, you are uh, writing about that things, about the travel, about the journey you had done in previous days. If you are writing about that, then that comes under the non-fictional prose. And you are reading newspaper articles on daily basis, that is also the category comes under non-fictional prose. Essays, autobiographies, because someone writing about someone else's life stories or events, that comes under non-fictional prose. Biographies, writer himself writing about his own stories, and these are kinds of the things comes under non-fictional prose. So non-fictional prose, we have autobiographies, biographies, essays, reports, letters, memoirs, newspaper articles. These all are comes under नॉन फिक्शनल प्रोज. और फ्रेंड्स, हम इन जो नॉन फिक्शनल प्रोज के अंदर सब कैटेगरीज हैं, वी विल ऑल डिस्कस दैट इन डिटेल्स इन ऑन कमिंग वीडियोज. हम आगे बात करेंगे इन सब के बारे में, थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे उस पर डीपली, सो दैट यू कैन अंडरस्टूड what kind of literature had been written under the category of non-fictional prose, because non-fictional prose बहुत ही important पार्ट है इंग्लिश लिटरेचर का. एंड ये अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, तो हम उनसे भी डिस्कशन करेंगे. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस फिक्शनल प्रोज. यस फ्रेंड्स, फिक्शन इज अ काइंड ऑफ that is not real, जो real नहीं है, it is come under the category, under the types of prose which is called fictional prose. Fictional prose में literature को जो refer करता है, that is created from imagination, when writing is thinking about something, imagining about the situation, about the story, that is called fictional prose. And fictional prose is the creativity of a writer. यस, ये क्रिएटिविटी होती है राइटर्स की, ये दैट आपको वो फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, वो कैसे आपको स्टोरी के थ्रू, अपनी वर्ड्स के थ्रू, अपने लाइंस के थ्रू आपको कैसे पहुंचा देता है, दैट इज कॉल्ड fictional prose. And any creative writing, imaginary writing, that is written in sentence and paragraphs. Yes, fictional prose is any kind of creative writing, imaginary writing, that is written in a simple straightforward language, sentences and paragraph, that is called fictional prose. एंड फिक्शनल प्रोज में आप मिस्ट्रीज होती हैं, साइंस फिक्शन होते हैं, रोमांस होते हैं, फैंटेसी होती है, एंड क्राइम थ्रिलर्स होते हैं. दीज ऑल आर दी सब जनर ऑफ दी non-fictional prose. Short stories, novel, novella, fables, myth, folk tales are also types of fictional prose. So friends, इन सब के बारे में हम आपसे बाद में डिस्कशन करेंगे, इन सबको डिटेल्स में डिस्कस करेंगे अपने अनदर वीडियोस में. एंड yes, so overall there are two types of prose, fictional prose and non-fictional prose, and there are many types of fictional prose and many types of non-fictional prose. It has a category जिसमें डिवाइडेड है नॉन फिक्शनल प्रोज में, जो सब कैटेगरी उसकी है. एंड प्रोज इज अबाउट अ सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड लैंग्वेज दैट हैज ग्रामेटिक, दैट शुड बी ग्रामेटिकली करेक्ट, जो ग्रामेटिकली करेक्ट होना चाहिए. एंड ऑल्सो इट शुड नॉट हैव टू फॉलो the metrical structure like the poetry. This was all in today's video. We had discussed about the prose and types of prose, and next, we are going to discuss with more informative videos of English literature on English Zone. Please join the membership and get the benefit related to the PDFs and notes of English literature. आपको notes and PDFs videos के available होंगे. Membership पे join करने पे आप वहाँ पे check out कर सकते हो. Description box check करो, वहाँ पे आपको available मिल जाएगा link, and आप अपने
अकॉर्डिंग उसको ज्वाइन कर सकते हो. टिल देन keep connecting English Zone, and please keep watching and keep waiting for the next video. Thank you very much for watching this.